Te hi hobar sadda ei resort-to bepare? Hi hobar sim, plan do no elo, suddenly mane plan oyede ai amar idu ejana aide. Ekko do mane berai di somoy jeyegoi prai. Hitte joro din pocche do, ebade mane weather-ano meg meg oye do. Meyot berai ecche ni ene ene. Telo dal de ene ene indi berelong di ai. Te iyottun aro indi jebong Kamlungo resort-ot, Butterfly resort-ot ai. Te sot iyot ekkana coffee iye hebong ni. Aram guri jebong iye te sindi. Te indi ni dege paribe to ji. Te ei location-an hudu de? M Pen. Oh. Hub gom lage jagagan iyen, se pariba. Te ubon olode bohut tole mane iyegan ai. Iyen de soragan. Mui tomare ekka degang ei najaragan. Bohut ojolot mane iyen aide. Te iyen olode dingurigan aide. Indi olode M Penan. Te iyen olode hena hoide pottan aide, M Penot jande pottan. Se pariba. Te iyen olode resort-o look-an aide, najaragan. Se pariba. Hodo gom lage jaganot. Ei ye so. Dega oi ecche mane ekke dol gocche de puro berebar guri de ai.